Telepon. Ya, Mas Indra. Oh, bânnè Mas Indra Firman, Pak. Pasèra ka'dinto? Ya, namanya Sofi. Ya, mohon maaf. Kalèro. Èngghi, mator sakalangkong Mbak Sofi atas gabunganèpon, ngèrèng standby juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè bâdâ è Lenteng Bârâ'. Èngghi, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Iqbal. Pak Tomo bergabung. Pak Tomo bergabung di Karai. Assalamualaikum warahmatullahi. Ma' nyellor Pak Tomo, ma' cè' nyaman. Ikutan standby. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Pinter Saut, sè bâdâ è Limbung Bârâ'. Mator sakalangkong atas gabunganèpon juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Dias sè bâdâ è Gili Genteng, ghellâ' ampon bergabungan. Mator sakalangkong atas absen. Ngèrèng, juga terpantau. Waalaikumsalam, Bang Toyib sè bâdâ è Gledek Gembong. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Juga Bapak Encung sè bâdâ è kottha, sareng Mbak Lingling sè bâdâ è Molo'an, Molo'an, Kolor. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bapak Encung, bâkto korang 6 mennit. Ya, torè. Assalamualaikum, Mister Robert, Betal Barat, Rajul. Rancak Sultan, monitor. Perinduan, selamat siang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mas Farid, sè bâdâ è Talaga Partelon, bhender resep. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Juga waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Roy, sè bâdâ è Limbung Bârâ'. Ngèrèng standby juga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè dâri Perinduan, operatorèpon bisa èsebbhut ka'dinto. Sè laèn ka'dinto bâdâ sè kedabling, ngèrèng mengulang. È bingkèngnga sè Perinduan, pasèra? Assalamualaikum. Muhammad Habir dari Perinduan, persis di Onggaan Timur, dilanjut standby. Assalamualaikum, Mister Robert, Betal Barat, Rajul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè dâri Perinduan hadir, èngghi. Habir. Habir, Habir. Habi, Habir. Èngghi, mator sakalangkong Mas Habir sè bâdâ è Perinduan atas gabunganèpon juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Opet sè bâdâ è Bataal, ngèrèng standby. È bingkèng Bang Opet sè belum ngabsen, ya, torè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, sobbhu gabungan. Ka'dinto bânnya' sè abhâreng, èngghi sareng operatorèpon, Pak. Pak Tomo, Pak Firman, manabi kèdhing. Nyè-monyèna è bingkèng kaulâ korang samporna. Iyâ, kèdhing, kèdhing la. Pasèra ka'dinto mengulang, abhâreng tatello' ka'dinto. Sè dâri Pak Tomo, nyèpon. Èpèrèng, la èpèrèng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, èngghi. Sè bâdâ è Karang Sabu Tèmoran, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Juga terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Tomo sè bâdâ è Al-Karawi. Di laona pesantren, mator sakalangkong. Sè selalu aktif melalui pengajian Kuliah 371 melalui pengeras suara. Mator sakalangkong, Bang Tomo, ya, terus standby. È bingkèngnga Bang Tomo, ya, torè. Bergabung. Afdan. Hadir, hadir, hadir. Standby. Assalamualaikum, Jaka dâri Manding, Bang Firman. Panik lu-gulu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Sultan sè bâdâ è Lenteng, è dâjâna Opet, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Juga terpantau sè dâri Lu-Gulu, pasèra operatorèpon, loppa. Ngèrèng standby juga Mas Jaka sè bâdâ è Manding. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Jaka, mungkin bisa mengulang, sè kedabling, ngèrèng, ya, torè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? O'ong sobbhu gabungan standby. Èngghi, mator sakalangkong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Oong sè dâri Sobu, ngèrèng standby. È bingkèng Mas Oong, ghi' bâdâ bâkto korang 3 mennit. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bâdâ duwâ' rekan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sugandang sè bâdâ è Gudang Garam. Pak Atian, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Sè nomor 2, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak sèra ka'dinto? Afdan, Gulu-Gulu Barat. Oh, èngghi Afdan. Èngghi mator sakalangkong, Mas Afdan, sè bâdâ è Lu-Gulu Barat, saè sè panjhennengngan ghellâ' ghun kapèreng Lu-Gulu. Èngghi mator sakalangkong, ngèrèng standby, è bingkèngnga Mas Afdan, bâkto korang 2 mennit, yâ, Tore. Assalamualaikum, 76 Sobu bergabung standby. Assalamualaikum. Waalaikum, 78 Iruan bergabung standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 76, Pak Madesu, mator sakalangkong, atas gabunganèpon jhughân Bang Irwan sè bâdâ è Rembia, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Irwan, bâkto korang 1 mennit lebbi sakonè', yâ, Tore. Assalamualaikum, Kang Santri, Lu-Gulu, ikutan standby. Waalaikum Al-Barokah, ikutan juga. Assalamualaikum, belum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin bisa mengulang, ka'dinto kedoubling. Bang Santri sè bâdâ è Lu-Gulu, ngèrèng standby jhughân Patoghun Lorong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Vicky sè bâdâ è Lenteng Bârâ', mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Vicky. Mungkin bisa mengulang, otabâ sè laèn, yâ, Tore. Assalamualaikum, Wiro, ikutan standby. Abu Nawas 46 bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Wiro sè bâdâ è Pasar Lenteng, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Abu Nawas sè bâdâ è Gending, mator sakalangkong atas gabunganèpon. Ka'dinto ampon maso' dâ' ka bâktoèpon, lihat 371 dimulai, ngèrèng sadhâjâna langsung standby sadhâjâ. Tos ngantos bâdâna acara Kauliya 371. Saporana sabellunna manabi bâdâ ca-kanca sè ta' kapantau otabâ ta' kasebbhut, saporana nyo'on sapora. Insyaallah lagghu' bisa mangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أتقن المصنوعات وفطر الموجودات وأمات الأحياء وأحيا الأموات. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله سيد السادات ومعدن السعادات صاحب الآيات البينات والمعجزات الظاهرات الشفيع لمن يصلي عليه يوم الحسرات، وعلى آله وأصحابه أهل الفضائل والكرامات. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله، أمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها المطالب والمقاصد، وتمنع عنا شر كل عدو حاسد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, otamaèpon sadhâjâ para ulama, para kiai, makaè, kiai haji, ghuru ngajhi. Sadhâjâna para èbhu nyai, sadhâjâna para ustad jhughânan ustadzah, langkong-langkong sè soddhi nètènè Qauliyah 371 è pagi samangkèn. Sè dâ' sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong. Sakalangkong sè sanget bânnya' sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân ca-kanca tan-tarètan sadhâjâ sè aktif salalu aparèngè bhântowan, aparèng bhântowanna kaangghuy memperluas pancaran Qauliyah 371. Saè sè èpancarraghi ulang melalui frekuensi-frekuensi dâri 2 meteran ka'dinto. Saè melalui RPO 1 Angkasa 1. Saè melalui RPO Angkasa 1, RPO Angkasa 2. Otabâna melalui RPO Suara Maharani. Tor jhughân saè sè melalui frekuensi-frekuensi sè laèn, akadhiyâ frekuensi dhâri RPO 14848. Sè dâ' sadhâjâ operator dhân kaulâ ngatorraghi bânnya'-bânnya' sakalangkong. Jhughânan sè aparèng bhânto'anna jhughân sè memperluas pancaran Kuliah 371, sè pancar ulang melalui FM radio, otabâ sè lèbât internet melalui aplikasi Santarius. Jhughânan sè langsung memperluas pancaran Kuliah ka'dinto melalui pengeras-pengeras suara. Saè sè dipancarkan melalui masjid, melalui musholla, melalui compo' bâng-sèbâng, melalui madrasah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Tor jhughânan dâ' ka sè sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, sakalangkong. Mator bânnya' sakalangkong. Moghâ-moghâ sadhâjâna kèngènga bâlessan sè sanget rajâ dhâri Allah. Aropa'aghi tambâna sekkèna iman bân Islam. Tor mandhâr moghâ sadhâjâ kalowargana èparèngana kasehatan, èparèngana kapojhurân tekka hajhât. Tor jhughân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka sè sadhâjâna sami jhughân mandhâr èparèngana tettep lanjhâng omor, barokah omor. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Torè bhâghus-bhâghus kaulâ bân panjhennengngan mojhi dâ' ka Allah. Karna alhamdulillah, è pagi samangkèn lagghi' dhân kaulâ sadhâjâ èparèngè bisa nèngalènè alam nèka. Sè pas jhughân kebetulan, alhamdulillah, ta' ghun coma nèngalè alam, kadhi ponapa keindahan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughânan kaulâ bân panjhennengngan bisa aghi-pangghi polè akadhi parpangghiyân sè è setiap arè. Manabi dhân kaulâ mèrengngaghi, mèyarsa'aghi kalimat-kalimat molja tor hikmah-hikmah bhâghus lèbât Qauliyah 371 ka'dinto. Moghâ-moghâ kalabân sadhâjâna sè bisa dhân kaulâ kadhi sapanèka, tanto bisaos karna kasehatan sè èparèngaghi Allah, tor mandhâr kasehatan dhân kaulâ èparèngana barokah, kasehatan dhân kaulâ mandhâr èparèngana ta' mangghi kèt-panyakèt sè nyambi dâ' ka kasehatan ta' bisa aghibâ dâ' kamanfaatan bânnya'. Tor jhughân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala amal-amalla dhân kaulâ sè ampon la diusahakan kaangghuy mangghi'i jhâlân sè ètarèma Allah, mandhâr ètarèma'a. Jhughân moghâ-moghâ kasala'an tor kakalerowan dhân kaulâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dhâddhi, ngèrèng sadhâjâ para pencinta, para pendengar Qauliyah 371, dhâri ajhâghân sè partama, tadâ' aobâ, ta' ngajhâk ka sè laèn. Ngèrèng sadhâjâna sami-sami Mabânnya'a adzikkèr ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saamponna dhân kaulâ sadhâjâ orèng-orèng mukmin èparènta sareng Ghustè Allah. Èparènta sareng Ghustè Allah kalabân mabânnya' adzikkèr dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' rèng ta' ghellem nemmo senneng ongghu, ta' ghellem nemmo tuma'nina ongghu. Malarat. Nyarè aman, nyarè tuma'ninana atè, nyarè antengnga atè. Sè kalabân adzikkèr malarat. Karna jhât pegghâ'ân sambhungan karna bânnya'an kasala'an. Pegghâ'ân sambhungan karna bânnya'an kakalèrowan. Kalèro sè apo'-tompo'. Kasala'an sè apo'-tompo'. Dhâddhi pas ta' nyambhung. Sè lako dhâddhi kapèkkèr senneng, kapèkkèr aman, ka atè tennang. Mon dhâri napa sè èabâssaghi panèka pas nyambiyâ senneng, pas nyambiyâ bhunga. Lebbi-lebbi sè berurusan bân dhunnya nèka. Sè berurusan kalabân kasennengngan, kasennengngan dhunnya nèka. Panèka ton pas cè' ghâmpang. Bâlâ' bâlâkana nè, bâlâ' bâlâkana nè. Mèla andi' pèssè bânnya' katon pas tennang sènè. Mèla andi' pèssè bânnya' katon pas la tennang. Èngghi cè' rèng. Dâ' remma sè pas ta' tennang cè' rèng. Sè èkaterroè ghi' sanèka. Sè èkaterroè bânnya' sè jhâ' lakar di luar batas kamampuan abâ'. Lebbi-lebbi sajân tambâna dâtengnga bhârâng anyar. Dâ' remma dâtengnga bhârâng anyar, yâ serba anyar, sakejjhâ' ghi' dâteng anyar laèn, sakejjhâ' dâteng anyar laèn. Saè dâri pakaian, saè dâri makanan, saè dâri kendaraan, saè dâri roma, saè dâri, yâ, semacam itu. Mangghi anyar, mangghi anyar, mangghi anyar. Kabbhi ngaghudhâ nèka. Kabbhi ngaghudhâ. Mangkana ca'èpon bâri', ca'èpon dhâbu sè bâri' Isa. "Pagghun alaikum bimulazamatil aurat, fa innaha hisnun wa wiqayah." Dhâddhi mon kalabân panjhennengngan terro kèngènga perlindungan, terro ollèya, yâ, èjâgâ bân èraksa. Boleh jadi kita berkeinginan, boleh jadi kaulâ bân panjhennengngan ghâdhuwân hajat, ghâdhuwân ro-terro. Tapè nabi dâ' kala sè ta' bânnè okorna abâ' maksodda. Panèka dhâr mandhâr abâ' èraksa, dhâr mandhâr abâ' èjâgâ. Karna tekkana hajat nèka manabi ca'èpon abâ' kaulâ bân panjhennengngan nèka sè matennang. Nèka sè matennang. Lèbât usahana kè, lèbât jabatanna, lèbât semacam-semacam. Dhâddhi bilâ apa can karep tekka karep, apa can hajat tekka hajat. Nèka sementara sè èkoca' bi' abâ' nèka sè matennang, nèka sè matuma'nina atè. Padahal kita orèng mukmin bhunten ta' sapanèka. Kadhi napa orèng mukmin sè bisa angacep-cepe, sè bisa angarassaè rassana iman? Panèka kan sè jelas kodhu abâli ka kaulâ bân panjhennengngan bânnya' adzikkèr ka Allah. Sè sampè'-sampè' kalabân istiqomah adzikkèr, bânnya' bitongan-bitongan dzikkèr, sampè' sè madâteng tennang ka dhâdhâ, sè madâteng tennang ka atè, nyaman ka atè, anteng neng atè. Panèka kalabân zikrullah. Kalabân zikrullah. Kalabân adzikkèr ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru dzikrallah ala kulli hal. Fa innahu laisa amalun ahabba ilallah, wa la anja li 'abdin min kulli sayyi'atin fid dunya wal akhirah min dzikrillah." Mabânnya' dhibi'in bâ'na ka dzikkèr. Mabânnya' dhibi'in bâ'na dzikkèr ka Allah. Mabânnya' dhibi'in bâ'na kabbhi enga' dâ' ka Allah. Mabânnya' dhibi'in bâ'na kabbhi enga' dâ' ka Allah. Karana sebab-sebab enga' dâ' ka Allah nè, tarètan, kadhi napa Allah bân Rasul la makon mabânnya' enga' ka Allah. Karna neng dâlem kata enga' nèka aghândhu' bânnya' kabhutowan-kabhutowanna manossa. Dhâddhi aghândhu' neng è dâlem bânnya' kabhutowan-kabhutowan manossa. Sè mon manossa panèka kodhu dhâri ponapa sè èkabhuto lèbât dzikir, lèbât enga' dâ' ka Allah. Conto saos ghi, kaulâ bân panjhennengngan Kaulâ bân panjhennengngan andi' keinginan dan selalu berharap Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, èparèntana dân kaulâ bânnya' adzikir sareng Allah. Èparèntana jhughân dân kaulâ ommat èpakon bânnya' adzikir, ca'èpon Rasulullah. Ghi karna kalabân sabâb dzikir nèka, bânnya' kabhutowan-kabhutowan sè bisa kaulâ bân panjhennengngan tekka dhâri ponapa sè èkabhuto manabi kodhu lèbât dzikir nèka. Ghi tamaso' kasemma'anna Allah dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Saè semma'an Allah kalabân èlmona. Saè jhughân semma'an Allah kalabân rahmaddhâ. Saè semma'anna Allah ka kaulâ bân panjhennengngan kalabân bâgi'na rejhekkèna sè halal, bâgi'na rejhekkèna sè barokah. Saè jhughân kasemma'anna Allah dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sè ajâgâ'âghina. Manabi kaulâ bân panjhennengngan andi' mata, èjâgâ. Andi' kopèng, èjâgâ. Andi' tanang, èjâgâ. Andi' soko, èjâgâ. Jhughân andi' mulut, andi' lèsan, èjâgâ. Karna jelas ampon la nyata. Dhâri dhâdhâbun-dhâdhâbun molja, lebbi-lebbi è dhâlem hadis qudsi, Allahu Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, sè riwayataghi sareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana ma'a abdi ma dzakarani. Ana ma'a abdi ma dzakarani wa taharrakat bi syafatahu." "Ana ma'a abdi." Nèka pon la èjhât pon èparèngaghi onèng. Engko' abhâreng kabulâ sèngko'. "Ma dzakarani," salaghi èntang kabulâ rèya enga' dâ' ka engko'. "Wa taharrakat bi syafatahu," andi' artè selalu aghuli karna sèngko', sabâb sèngko', syafatahu, apa bibir duwâ'ân sè tang kabulâ. Sè selalu adzikir, akebbi' lèsan, akebbi' lèsan, adzikir lèsan, adzikir lèsan. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan orèng sè iman. Sè lakar nyata-nyata nèng è dhâlem kaimanan nèka parlo kita jaga-jaga iki, waspada maksudnya. Sè ka'dimma manabi iman kaulâ bân panjhennengngan nèka dhâddhi lopot ngabhungaè abâ', dhâddhi lopot ngabhungaè kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan. Sè nata kaodi'ân kalabân sakellar-kellarra, ternyata saamponna dhân kaulâ ngadhep Allah, ternyata iman kaulâ bân panjhennengngan ècabut. Nèka sè kobâtè. Mangkana sanget lerres du'ana Kanjeng Nabi, "Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu, wa na'iman la yanfadu, wa qurrata ainin la tanqati'u, wa murafaqat, wa qurrata ainin la tanqati'." Du'ana Sayyidina Ibnu Mas'ud manabi ta' kalèro nèka. "Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu, wa na'iman la yanfadu, wa qurrata ainin la tanqati'u, wa murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi." Terros dhâri beberapa kakobâtèran dhân kaulâ orèng-orèng sè iman, sampè' nèng è intina, nèng è intina, angghep inti ghâllu. Kaulâ bân panjhennengngan kobâtèr andi' rasa tako' sè muncul, sè dâteng dhâri masalah keluarga, sè dâteng dâlem masalah rumah tangga. Sènga'-sènga', sama napa ghi? Sènga'-sènga' an tasytaghila bihim fayusyghilunahu an dzikrillahi ta'ala. Pakon abâli ka dzikir. Kalabân ngurusi urusan keluarga, kalabân ngurusin urusan rumah tangga. Sè dimma kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng mukmin padâ sibuk kabbhi sebab-sebab mereka. Sibuk-sibuk sebab-sebab mereka. Akhèrra, mereka-mereka nèka masibuk dâ' ka kita orèng-orèng mukmin, atinggal dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka lo'-molo', Ma'. Karena setiap arèna kan kaulâ bân panjhennengngan ta' lopot selalu berhubungan bân keluarga, kan. Ya, memang kaulâ bân panjhennengngan ngartè nèng è dâlemma ghi bâdâ tanggung jawab akadhi anafakahin keluarga. Jelas nèka, mon. Anafakahin keluarga. Coma ngator nafakah nèng dâlem keluarga, nèng dâlem rumah tangga nè, Ma'. Sè kodhu jelas dhâddhi kobâtèr, maksod sè kodhu jelas dhâddhi katako'è ghâllu, bâ'na. Mon sampè' abâ' nèka sibuk, ngghi, mon sampè' abâ' nèka sibuk sebab-sebab keluarga nèka, sè dhâddhi sebabbhâ jhughân keluarga pas dhâddhi masibuk ka abâ' model ghi. Keluarga nèka pas masibuk ka abâ', masibuk ka abâ' dhâri adzikir dâ' ka Allah. Apa polè pas sampè' andi' keluarga sè nuntut-nuntut bhârâng sè lakar di luar kamampuanna abâ'. Nuntut sesuatu sè di luar kamampuanna abâ'. Mondhut conto saos, ngghi, mondhut conto saos. Non ghâlânon, tapè. Maaf. Keluargana lebur ngabâsân nè'mat-nè'matta orèng. Nèka membingungkan mestè ampon. Andi' keluarga. Kè keluarga nè bânnè ghun coma binè, ampon sè lakar dhâddhi tanggung jawab, sè dhâddhi tanggung jawab kaulâ bân panjhennengngan nèka. Ghi termasuk potra-potrana. Termasuk potra-potrana. Potrana kaulâ bân panjhennengngan nè kan bergaul dengan teman-temannya, bergaul dengan anak-anaknya orang lain. Sè yang ditemukan bi' ana' poto kaulâ bân panjhennengngan, bi' ana'-ana' kaulâ bân panjhennengngan, ya, anggap la kebahagiaan, kekasennengngan, sè lakar dibagikan Allah laèn, ta' padâ bi' sè èparèngaghi dâ' potrana kaulâ bân panjhennengngan. Ini kadhâng nyèmè bingung ka rèng towana, Ma'. Bânnya' nèka. Para orèng towa-orèng towa sè Èpangghi'i bi' ghulâ ngèng-dungngèng sènè. Bâdâ ana' ancan mènta sepeda motor. Polana sabhârângnga la sepeda motoran kabbhi. Pas mènta sepeda motor kèya, sedangkan abâ' mèkkèrè mellèya sepeda motor ka ana'. Jhâ' mateppa'a beddhâl sepeda sè locot dâwa' kadhâggi' ta' kellar, wah. Karena tekanan ampon la harus macem, ampon la harus, walaupun ini kan tidak harus, ampon. Ghi pon la termasuk nèka, ampon. Termasuk kaulâ bân panjhennengngan ghâdhuwân iman, sè kodhu kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè iman, sibuk bi' urusan keluarga, sè bisa-bisa jadi kaulâ bân panjhennengngan ghânne' sakonè' lemah kaimananna karena tadâ'na dzikir dâ' ka Ghustè Allah. Èrosak bi' sapa? Èrosak bi' keluarga nèka. Sè binè' mènta adhândhânan malolo. Sakejjhâ'-sakejjhâ' adhândhânan, sakejjhâ'-sakejjhâ' adhândhânan. Nèka pojhur-pojhur mon kajhât nè'mat orèng binè' nèka. Nyata-nyata jhât bâdâ nèng orèng lakè' nèka Allah Ta'ala kèng malèbât empa. Di artè setiap sè binè' terro kebetulan sè lakè' pas mampu, kan, nèka. Dhâddhi, kassa' bânnè nyata-nyata, bânnè nyata-nyata dhing lakè' rowa, jhât Allah aparèngnga kakemoraan, aparèngnga kamoraan. Tekka hajhâddhâ keluarga, coma èpalèbât parantara suami, èpalèbât parantara ki kepala rumah tangga nèka. Mon pas mangkèn andi' binè, lebur adhândhân. Pas kebetulan semacamma bâdâ tekanan ka suami, semacamma bâdâ tekanan ka lakè. Sè mon pas sampè' rèng lakè' merasakan punya keharusan kaangghuy matekka hajhâddhâ keluarga, umpama. Sedangkan hal nèka bânnè kamampuanna abâ'na, adhu. Posang nèka. Posang nèka. Sampè' akhèrra, abâ' sè biyasa lebur maca'an Qur'an, abâ' sè biyasa lebur adzikir, ngèrèng-ngèrèng olama-olama dâ' ka pangajiân, akompol neng majelis-majelis olama, lebur maca'an sholawat. Adâ' car-kalacèr nèka, Pak. Car-kalacèr. Napa polè pas tuntutna keluarga, mon kita rèng lakè' èpakon dhuli nyarè lako. Dhuli nyarè lako. Kaahlianna abâ'. Kaahlianna abâ', ompamana ghi, kaahlianna abâ' ghun coma tao ghâbây, ghâbây napa? Ya, ghâbây korong, umpama, ghâbây lemari, umpama. Sedangkan mangkèn pon la ta' osom bânnya' aghâbây-aghâbây lemari bâdâ, bâli pas bânnya' orèng la mellè dhâddhina. Bisa jadi. Otabâ jhughân bhunten. Bânnya' kè sè ngobângè, bânnya' pesanan, tapè modal tadâ'. Duh, ya Allah. Ni, hal nèka ompamana terjadi, hal panèka ompamana terjadi, jhâ' ngèbâ, jhâ' ngèbâ, jhâ' ngèbâ, napa ghi, jhâ' ngèbâ rosakka sè penting, Ma', jhâ' ngèbâ rosakka sè penting. Pentingnga kaulâ bân panjhennengngan sè jelas ajâgâ iman, ta'. Pentingnga abâ' sè jelas ajâgâ iman. Pentingnga abâ' sè jelas ajâgâ iman. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Ti, dâtengnga bânnya' kasibukan dâ' ka abâ' karna keluarga. Laèn ghi' tuntutan keluarga kodhu dâmma, kodhu rekreasi. Sè ghibâ arekreasi, tadâ' biaya, kendaraan ta' andi'. Nah, pas bânnya', ma', carèta-carètana bâ'na ghi. Bilâ la rèng binè' ta' ètekkanè hajhâddhâ bân kè'-lakè'en. Nèka po-ampo, mon ta' kellar iman, mon ta' sekken iman, bânnè ghun coma ta' enga' ka Allah. Anapa? Suka berbuat sesuai apa la, sè penting tekka hajat. Aduh. Malu narè' ka Allah. Todus ka Pangèran. Wah, tadâ' rasa tako' sakalè dâ' ka Allah. Naudzubillah, naudzubillahi min dzalik. Maka bilâ ghi' torè sambi rè-nyarè kan, nèka kan, kan sambi rè-nyarè. È ka'dimma sè terbaik ka kaulâ bân panjhennengngan, è ka'dimma sè lebbi saè ka kaulâ bân panjhennengngan. Akadhi torè pondhut sèttong dhâbu dhâri Kanjeng Nabi sanèka. Iyâ, macem-macem solusi, nah. Salam solusi, kan. Pokoknya sè penting kita andi' iman nè sekken, nè, andi' iman nè kakuat. Karena ca'èpon, "Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallahi minal mu'minid dha'if." Orèng mukmin sè kowat, panèka lebbi bhâghus bân lebbi èkalebbirin Allah tèmbhâng dhâri orèng-orèng mukmin sè lemah. Kaimananna lemah. Ghânèka. Bâdâ sibuk sakonè', la loppa ka Pangèran. Bâdâ sibuk sakonè', la loppa ka Allah. Ca'èpon dhâbu sanèka, ma'. "Khaslatani man kanata fihi katabahullahu syakiran sabira. Wa man lam yakuna fihi lam yaktubhullahu la syakiran wa la sabira." Bâdâ duwâ' tèngka, tarètan, sè mon pasèrana orèng kanata bâdâ duwâ' tèngka nèka fihi neng dâlem orèng nèka, ghi' kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ para pencinta Qauliyah 371 nèka. Bâdâ duwâ' tèngka, sè ka'dimma duwâ' tèngka panèka manabi la bâdâ, dhâddhi bâdâ neng dâlem kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna, katabahullahu syakiran sabira. Puh, pangkat tèngghi nè, ma'. Allah nolès, Allah aparèng dâ' ka orèng nèka syakiran, dâ' ka nyama dhâddhi orèng sè asokkor. Dâ' ka nyama dhâddhi orèng sè asokkor, sabiran, dâ' ka nyama dhâddhi orèng sè sabbhâr. Puh, panèka pangkat sè èrep-arep abâ' nèka, ma'. Napa? Sih, jhâ' rèng ghun dhâddhi orèng asokkor, dhâddhi orèng sabbhâr, kok sè èka-rajâ-rajâ bâjâ'ân, wah. Nè'matta Pangèran nèka padâ kamma'an nè. Nè'matta Pangèran nèka padâ kamma'an nè, mon ta' asokkor. Pas musibah-musibah sè terros sabung-sambung nè. Nèka corona la pon katon para' tadâ'â ghi. Katon tapè. Corona katon la para' tadâ'â. Sabâb neng è media ampon la ta' patè bânnya' dibicarakan soal corona-corona nèka. Muncul ma' laèn. Napa? Huh, macem-macem. Tokang calen Kanjeng Nabi, ma'. Kajâ' dâdâna sè seksek. Tapè seksek ghi mau berbuat apa? Enca'an dâteng kèdhing kabhâr, enca'an bâdâ sala sèttong pamimpin naghârâ. Sala sèttong bâdâ pamimpin naghârâ sè ngènyèn tor ngèna Kanjeng Nabi. Sampè' èbuwât neng naghârâ nèka karikatur Kanjeng Nabi. Duh. Ghi coma kaulâ bân panjhennengngan nyamana rèng kènè', peggel, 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 peggel. Peggel sè dâ' remma nèka. Cermet, cermet sè dâ' remma nèka. Èngghi anu. Ompamana, ompamana sè dâ' remma nèka. Can sempat ri'-bâri'ân padâ pamboikotan mon produk-produk sè dâtengnga dâri naghârâ nèka Pakon jhâ' obângè, pakon jhâ' bellè. Walaupun ternyata cuma sahamnya dari sana yang dibuat di negara kaulâ bân panjhennengngan. Sedangkan dâ' ka negara kaulâ bân panjhennengngan, hal nèka sangat dhâddhi aset sè sangat rajâ. Nah, termasuk pajak sè jelas lah. Nah, sedangkan ini kepentingan yang bisa èkamanfaat bi' negara dhibi', ghi' kaangghuy kaulâ bân sampèyan èmo' nè, Ma'. Dan kabhârrâ ri'-bâri'na sampè' sènga' jhâ' mellèyan aèng Aqua. Jhâ' mellèyan aèng Aqua karena aèng Aqua termasuk produksi sè dibuat di Indonesia dari negara nèka. Negara sè andi' presiden nè, sè andi' presiden, can sè andi' pemimpin, can sè lè-nyalè Kanjeng Nabi. Abâ' sek-sek, abâ' ta' nemmo cara, kok. Bisa sakè' semma' nèna' takon karè. Dâ' remma la dhâddhi la pokokna kita nè. Tapè ghun-pagghun kellar ca'-ngoca', ngoca', ngoca', ngoca'. Abâ' teko' talebbi ghi, Ma', abâ' teko' talebbi ca'-ngoca'. Ompamana rè, jhâ' sakèng pas bâdâ Kanjeng Nabi, mè' ta' èparèngaghi kèya bi' Kanjeng Nabi, sanèka lho. Jhâ' sakèng bâdâ Rasulullah, mè' ta' èparèngaghi kèya bi' Rasulullah. Lara kèna. Bhender jhât jârèya bâji' ka engko'. Kèng jhâ' ra-sara bâ'na pegghel ka orèng jârèya. Mè' dhâggi' kapegghellan, kan peggel nè, Ma'. Jhughân bâdâ sè kapegghellan nèka kalabân ridhona Allah bâdâ. Kapegghellan kalabân ridhona Allah nè bâdâ. Sè abâ' peggel karena ridhona Allah nè bâdâ nè. Tapè jhârâng, Ma', sè bânnya' peggel nèka dâri sètan. Iyâ, tako' talebbi rowa, ro, tako' talebbi rowa. Polana sè jelas ghi, nèka kan urusanna naghârâ, Ma'. Maksodda ghi kan urusanna naghârâ, kaulâ bân panjhennengngan ra'yat neng è naghârâ sè kadhi panèka bâdâna, mau berbuat apa sanèka lho. Dhâddhi, ghun nyo'on saos dâ' ka Ghustè Allah. Nyo'on saos dâ' ka Allah. Mandhâr-mandhâr, sapa sè lè-nyalè Kanjeng Nabi, bhâkal dhuli èparèngana peringatan langsung sareng Allah. Nèka lho. Jhâ' dâ' remma, apa can kasokanna Pangèran, jhâ' bâdâ remma orèng nèka lho. Jhâ' bâdâ remma orèng panèka can Allah laju la. Ah, pas rè-merrè ka sè bâdâ ghulâ sè nèser ghi, Ma'. Ka sè pon lajhât andi'. Napa? Andi' bhendhâ, andi' napa ghi? Andi' dhâghângan, andi' juwâlân la. Sè nèser orèng andi' juwâlân sè lakar produk-produknya yang dijual dari negara-negara nèka. Nah. Apa kakak emma, Ma'? Èngghi mon toko-toko rajâ. Mon toko nè'-nè' rowa. Èjhât bhândhâna pas ngepas, mon pas ta' abit paju. Yâ. Jhât pas ta' dhuli nangghâ, jhât modal sakonè', Ma'. Ya Allah, dhi'-bâdhi'ân corona, mon la arosakè ka perekonomian nèka, Ma'. Tampa'na jelas ampon. Pajhâman bânnya' aserro, rèng sè andi' toko bânnya' sè aserro. Sè alako ka jhâuna bânnya' sè aserro, lebbi-lebbi sè bâdâ è naghârâna orèng, mo ta' molè bhâi la. Sè bâdâ neng Malaysia, molè bhâi, ka. Sè bâdâ neng Jakarta, mon kèra-kèra dhâddhi sapanèka-sapanèka kèya, yâ molè bhâi la ka roma kèya. Pas padâ pandhâghi' ghun èrosak kabâdâ'ânna abâ' salaku orèng mukmin pas jhâu-jhâu dâri Allah. Napa polè pas sampè' adhingghâl, pas ta' abhâjâng, ngèncèngngaghi ka solat, pas ta' solat. Adhu, ya Allah. Nèka musibah, musibah bânnè musibah coronana bân musibah penistaan nèka, Ma'. Musibah sè neng abâ' nèka, pas ta' abhâjâng. Pas ta' lebur adzikir. Dhâddhi, abâ' èbitong dhâddhi rèng asokkor nè, Ma'. Ètolès dhâddhi rèng asokkor nè, Ma'. Sè nolès Allah. Ah, nèka kamoljâ'ân, kamoljâ'ân sè tadâ' bâtessanna mon can kaulâ ghi. Kamoljâ'ân sè tadâ' bâtessâ. Aduh, masya Allah. Sè asokkor nèka abâ' sè teppa'an malarat, Ma'. Kaulâ bân sampèyan sè asokkor nèka teppa'an malarat. Maka ajhâkna Qouliyah 371 dâri torè pabânnya' adzikir ka Allah, jhughân maongghu asokkor ka Allah. Di kata-kata maongghu asokkor ka Allah nèka kalabân usahana abâ', rè. Ta' dhuli mangghi'i nè, Ma'. Ta' dhuli mangghi'i. Ya, makè la èlè-malè bi' kèyaè, èlè-malè bi' olama, la èro-soro bi' muballigh-muballigh. Khusus bilâ neng è bulân Molod mangkèn nèka, Ma'. Bilâ bâdâ acara molodhân torè, pabânnya' maos sholawat. Ma'lè bhândhâ bâdâ dhâ-tandhâ. Sakalèyan jhughân sambi rep-ngarep asambhungnga ongghu dângkella ommat dâ' ka Rasulullah. Sè berharap kalabân kèngèng syafaat Rasulullah, torè pabânnya' sholawat. Nèka ta' rang-korang serrowan-serrowan, pakonan-pakonan sè sapanèka. Tapè, Ma', abâ' sè la bi'-kebbhi kalabân sholawat nèka tola cè' berrâ'ân sanèka. Tola cè' berrâ'ân. Dhâddhi, ca'èpon jhâlânna nèka bâdâ duwâ' tèngka nèka. Bâdâ duwâ' tèngka nèka. Khoslatani man kanata fihi katabahullahu syakiran sabira. Coma sabhâligghâ, "Wa man lam yakuna fihi lam yaktubhullahu la syakiran wa la sabira." Bâdâ duwâ' tèngka sè dimma mon duwâ' tèngka rè bâdâ neng è dâlem biyasa orèng. Bâdâ duwâ' tèngka. Man kanata, man dhinèng pasèrana orèng, panèka dhinèng sapana orèng, kanata panèka bâdâ, iyâ sè duwâ' tèngka fihi panèka dâlem biyasa orèng. Katabahullahu, nolès hu dâ' ka iyâ sè orèng nèka. Allahu pasèra Allah syakiran dâ' ka dhâddhi orèng sè asokkor, sabiran bân dâ' ka dhâddhi orèng sè sabhâr. Coma sabhâligghâ, "Wa man lam yakuna fihi," wa man dhinèng sapana orèng lam yakuna arèya tadâ'. Kaduwâna iyâ sè khoslatan. Fihi panèka dâlem iyâ sè orèng. Lam yaktubhullahu, maka ta' nolès hu dâ' ka iyâ sè orèng, Allahu pasèra Allah. Ta' nolès la syakiran dâ' ka orèng sè ta' asokkor, wa la sabiran bân dâ' ka orèng sè ta' sabbhâr. Dhâddhi, mon tadâ' catetan Allah orèng nèka dhâddhi orèng sè asokkor, iyâ ta' asokkor ongghu, Ma'. Bânnè ghun sè polana ta' ètolès. Dinana, makè ta' ètolès bân Pangèran, sè pentèng ghulâ tettep asokkor, ta' bisa. Sè nèka karep nèka napa, Ma'? Ta' èpasokkor bân Pangèran sè nèka lho. Ta' èpasokkor bân Pangèran. Dhâddhi, karebbhâ Allah Ta'ala nèka ta' nolès kowa, ghi' ta' èpasokkora, ta' èpasabbhârâ, dene. Bânnè bâk sampèyan kalabân kata-kata tolès, tolès ongghu. Dinana, ghi. Mon ghun Pangèran jhât kasokan, mon la ta' nolèsa kaulâ dhâddhi orèng sè asokkor. Sè pentèng kaulâ asokkor, oh, ta' bisa. Ta' bisa, Bung. Bung, Bang, ta' bisa, Bang. Ta' bisa, Bang. Ta' bisa. Ponapa sè duwâ' kasebbhut? Sè duwâ' kasebbhut ponapa? Pertama, tèngka man nadhara fi dinihi ila man huwa fauqahu faqtada bih. Man dhinèng pasèra orèng nadhara panèka ngoladhi orèng, ngabâs orèng, maca è dhâlem atèna sè orèng, fi dinihi, neng dhâlem aghâmana sè orèng, ila man dâ' ka orèng fauqahu sè è attassa sè orèng, ila man dâ' ka orèng fauqahu sè è attassa sè man nadhara. Faqtada, maka noro' sapa man nadhara bihi kalabân man fauqahu. Dhâddhi, Maksodda dâ' remma? Termasuk tèngka sè madâteng ka kabhunga'an kellas rajâ dâri Allah, dhâddhi orèng sè asokkor bân dhâddhi orèng sè sabbhâr. Sè dimma mon nèngalènè orèng laèn lebbi molja, lebbi bhâghus, lebbi teppa', lebbi napa? Sopan, lebbi beradab, lebbi berakhlak, lebbi èlmo, lebbi pangataowanna, lebbi ibadana, lebbi, wah, pokokna lebbi, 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 lebbi. Nah, kaulâ bân panjhennengngan pas atoro' ka orèng-orèng sè kadhi nèka. Nyontowè maksodda, nyontowè ka orèng-orèng sè kadhi panèka. Nèka sè partama. Dhâddhi, pas atoro' maksodda. Abâ' sè ta' ahli berjamaah, selalu ngabâsân orèng sè istiqomah berjamaah. Bânnè ghun sebatas ngabâs, pas nyontonè, pas nyontowè pasanan, pas noro' berjamaah kèya. Sami, abâ' ta' lebur ngajhi. Sami, abâ' ta' lebur ngajhi. Pas ngoladhi orèng-orèng sè lebur ngajhi. Ta' ghun coma ngoladhi, ta' ghun coma ngabâs, jhughân pas atoro' kèya. Madhâddhi abâ' orèng-orèng sè nyarè èlmo, madhâddhi abâ' orèng-orèng sè ngajhi. Bânnya' contona nèka, Ma'. Kita mon mondhut ka usahana abâ', ka ma'isyana abâ', ka pangorèpna abâ'. Orèng akasap sè ètangalè abâ', akasap sè halal. Akasap sè halal. Sedangkan kaulâ bân panjhennengngan lako aghâbâyâ rojhi nèng è kasap, lako nyandher ka sè haram. Samponna sampèyan ngabâs ka orèng-orèng sè lebbi bhâghus dâri sampèyan, karena dhâghângnga orèng laèn, usahana orèng laèn nèka selalu mengarah, tidak lepas dari kehalalan. Sampèyan pas nyontonè. Nah, sanèka. Sampèyan pas nyontowè. Pas buwâng ka rojhiyân, ka khiyanatan, ka ta' jujuran, ka lècèkan. Buwâng nèka, Pak. Nèka sè èmaksod. Termasuk ca'èpon sè kacaca molaè ghellâ', termasuk ca'èpon sè kacaca molaè ghellâ', nèngalè abâ', nèngalè dâ' ka orèng ahli dzikir. Abâ' nèngalè ka orèng ahli dzikri. Sedangkan abâ' termasuk ahli males dzikir. Sedangkan abâ' termasuk ahli nakal dzikir, termasuk ahli nakal dzikir, termasuk ahli lesso dzikir, termasuk lemos dzikir, termasuk ahli ta' adzikiran. Mangghi'â orèng sè, masya Allah, dzikir istiqomah. Ya, kaoladhân dhing lestarè solat, robah ta' dhuli jâgâ, dâ' nèka. Nèka conto sè nyaman napa nèka, conto sè nyaman nèka. Kaangghuy kaulâ bân sampèyan orèng-orèng awam. Kaulâ bân sampèyan bilâ lestarè solat ghun ngosap mowan, pas jâgâ du'a, kana ta' adu'a. Adzikir kana ta' adzikir, ta' kantha maca subhanallah, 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 33 kalè. Alhamdulillah, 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 33 kalè. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 33 kalè atau 34 kalè. Bahkan kaulâ pernah mangghi'i riwayat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta' teppa' 33 kalè, 10, 10, 10, 10. Subhanallah, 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 alhamdulillah. 10, alhamdulillah, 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 10. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 10. Bahkan ulama nambâi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 10. Ètambâi polè bi' ulama, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, 10. Ta' kadhâ' panèka, ta'. Maca nèka kana bhunten. Maos panèka jhughân bhunten. Ya Allah. Mellassaghi atè sè sanèka. Mellassaghi atè sè sanèka nè. Mellassaghi. Pas ton-katon abâ' nè, wah, ta' mangghi sè nèka, Ma'. Ta' mangghi napa? Iyâ, ta' mangghi è ka'emma lerressen mon è abâ' nèka sè èpondhut dhâddhi. Dhâddhi sè paju, dhâddhi sè paraddu ka Allah, kan. Napa? Alopot kabbhi. Yâ, saarè panyakèt sè dibun kamma nè. Usaha saarè. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Tandhâ tèra' atèna, bhâghussa tèngka ghulina, tor kowat kayakinanna, dâ' sè èkaparcajâna. Tandhâ tèra'na atèna, bhâghussa tèngka ghulina, tor kowat kayakinanna, dâ' sè èkaparcajâna. Tandhâ tèra'na atèna, bhâghussa tèngka ghulina, tor kowat kayakinanna, dâ' sè èkaparcajâna. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ajâgâ istiqomana dâri macem ibadana, ngarep èlangnga sossana, kobâtèrra tor tako'na. Ajâgâ istiqomana dâri macem ibadana, ngarep èlangnga sossana, kobâtèrra tor tako'na. Ajâgâ istiqomana dâri macem ibadana, ngarep èlangnga sossana, kobâtèrra tor tako'na. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Cinta dâ' pangajhiânna, èbuwâng rassa lessona, nyegghâ dâ' kapakaterrona, sè ta', dâremma rè. Dâremma. Cinta dâ' pangajhiânna. Paloppaè la. Cinta dâ' pangajhiânna, èbuwâng rassa lessona, nyegghâ dâ' pangaterrona, sè ta' saokor mampu nari teppa' èngghi. Teppa' ka sè ghellâ' rowa. Teppa' ka sè ghellâ' rowa. Dhâddhi syakiran sabira. Asokkor sabbhâr. Asokkor sabbhâr. Dhâddhi orèng asokkor sabbhâr nè, Ma', ya pastilah kellar nahan dâri sadhâjâna, kellar nahan dâri semuanya. Ya, sè maksod sè la ta' èkakellar abâ' maksodda, sè ta' èkakellar abâ'. Sè ta' èkakellar abâ'. Cinta dâ' pangajhiânna, èbuwâng rassa lessona, nyegghâ dâ' pangaterrona, sè ta' saokor mampuna. Cinta dâ' ka pangajhiânna, èbuwâng rassa lessona, nyegghâ dâ' pangaterrona, sè ta' saokor mampuna. Cinta dâ' pangajhiânna, èbuwâng rassa lessona, nyegghâ dâ' pangaterrona, sè ta' saokor mampuna. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Adat sè lopot carana, ta' semma' dâ' ulama'na, tako' sè noro'aghina, sabâb pettengnga atèna. Adat sè lopot carana, jhâu dâri ulama'na, tako' sè noro'aghina, sabâb pettengnga atèna. Ya Allah, abdhi nyo'ona sè raman kabellasana, jhughân dâ' kapètodhuna, nojjhu dâ' jhâlân ridhâna. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ajâgâ roma tanggana dâ' ka hokom aghâmana, tanggung jawab mangartèna dâ' ka èlmo aghâmana. Ajâgâ roma tanggana dâ' ka hokom aghâmana, tanggung jawab mangartèna dâ' ka èlmo aghâmana. Ajâgâ roma tanggana dâ' ka hokom aghâmana, tanggung jawab mangartèna dâ' ka èlmo aghâmana. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Dâ' remma, can. Dhâddhi, mon la urusan kabhâghusân, mon urusan kasaèan, torè abâssaghi orèng-orèng sè lakar lebbiyân mapan tèmbhâng abâ'. Abâ' terro dhâddhiyâ orèng sè mapan, terro andi'â kellas sagiron sobiron, malah ngabâssaghi, bâs ngabâssaghi orèng sè ta' lebur berjamaah. Nyontonè orèng-orèng sè ghun pernah odi' neng è bârung, sè dzikirra tadâ', berjamaahna tadâ'. Jhâ' tersinggung, orèng sè pernah neng bârung, dikèng sè olang-olang ngoca' orèng bârung, Pak, tersinggung sampèyan. Jhâ' tersinggung. Dâ' remma? Iyâ, mon kèra ta' nyaman, pas sèmpangè. Jhâ' lopot dâri dzikir. Okor bâkto, bâkto jâgâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, dhing la abâ' berurusan kalabân masalah dhunnya, torè. Napa? "Wa nadhara fi dunyahu ila man huwa dunahu." Mula urusan-urusan dhunnya nèka ngabâssaghi sè kènè'an, ngabâssaghi sè mabâ'ân. Ngabâssaghi sè mabâ'ân. Jhâ' la ngabâssaghi orèng sè ngakanan ko' dhâghing. Jhâ' la ngabâssaghi orèng sè amotoran mewah. Jhâ' ngabâssaghi orèng sè asepèda motoran megah. Nah, dhâddhi ngabâssaghi sè dibâbâ'ân. Dhâddhi, sokkor ka Pangèran, masyaallah, sabbhâr, ya masyaallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mon pas urusan ibadah, napa ngabâs orèng sè jhâ' lekad nangkal, ngabâssaghi orèng sè jhâ' sengka'an rowa. Jhâ' rip-morip bânnè-bânnè neng masjid, rip-morip kana bânnè neng è roma, rip-morip kana bânnè ka tempat bhâghus, kong nongkrong, kong nongkrong sè ta' jelas. Nga' rowa orèng sè ètoro', èsalbut kaulâ bân sampèyan, tadâ' pangkat syakiran sabiran. Adâ'. Urusan dhunnya ghi' sapanèka. Orèng sè ghi' soghi sè abâs. Orèng sè jhât pèssèna èbâi tabu' yaghi ro. Arowa sè abâs. Huh, ghâjâ' sennengnga orèng andi' roma nga' rowa, ghâjâ' sennengnga orèng andi' mobil nga' rowa, ghâjâ' sennengnga orèng, adhu. Adâ' nè'mat sè bâdâ neng è dâlem abâ' nè lobâ rowa, Ma'. Nè'mat sè bâdâ neng dâlem abâ' nè pas tadâ', pas. Tadâ' sè dârem, sè ta' èsokkorè ka Pangèran, la angghep rajâ andi' orèng, pon. La abâ'na katon ngarassa'aghi bhunga, jhâ' mungkin bhunga. Èng bhunga kadhi orèng, bânnè bhunga kadhi dhibi', palang. Palang nè. Palang. Ya Allah, dhâddhi moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi sè salamet, dhâddhi pojhur, lebbi-lebbi bulân Molod mangkèn. Nah, kita sarèyaghi. Baca ongghu molodhân, bânnè ghun coma nyem-kalènyem, nyem-kalènyem, nyem-kalènyem. Baca molod, baca. Baca molod. Èbaca bâng-sèbâng, baca dhibi'. Ghibâ molodhân nèka ghâbây bhendhânna abâ'na mon madhâddhi lebbi bhâghus, lebbi mapan, lebbi istiqomah bân samacemma ka budi. Sè-mandhâr sadhâjâna ghi' parèng dâpa' polè ka molod bhâkal dâteng. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sakèrana cokop sakènto bisaos. Nah, nèka asli sajjhâm nèka, asli, asli, asli sajjhâm nèka. Padahal udah bâdâ acara mangkèn pagi. Dhâr ta' èkoca' tellat bâbân orèng dhâggi'. Sakèrana cokop sakènto bisaos, moghâ-moghâ napa sè èsampèyaghi dhâddhi manfaat tor barokah. Sekalian juga sekilas info, ya. Cuma sekadar informasi bagi sè kasokan-kasokan. Manabi panjhennengngan mèrengngaghi pangajiân pagi Qouliyah 371 melalui pengeras suara. Terro akoliyah 371 secara langsung, insyaallah untuk Gending Timur nanti setelah zuhur. Untuk Gending Timur dhâggi' samarèn zuhur. Untuk wilayah Kebunan Sumenep Kota, insyaallah nanti malam, ngghi. Insyaallah kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkuliah 37 langsung, berkuliah 37 langsung. Bânnè melalui frekuensi nga' sapanèka. Untuk Gending Timur nanti setelah zuhur, untuk Kebunan Sumenep, Utara Sumenep, Kebunan Utara Sumenep. Nèka insyaallah nanti malam. Moghâ sadhâjâna padâ'â napa? Dhâddhi orèng sè padâ bhuto. Bhuto napa? Bhuto ka kabhennaran, bhuto dâ' ka kalerressan, lebbi-lebbi bhutona abâ' adhâsarè pangabdhiyân dâ' ka Ghustè Allah, kadhi napa Allah sè salalu narèma'a sesuai kalabân alakona dhân kaulâ bhennar, tor lerres sesuai kalabân sè èconto'aghi Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ihdina bihudak, wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarral zalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan amma. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan amma. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan amma. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saka'dinto nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam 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 warahmatullahi wabarakatuh. Sènga' salemmè cècèr. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sapa rè? Sapa rè? Salam warahmatullahi. Songkan tatabrak, sè molèya on-laon. Ji Muhammad mator sakalangkong ampon monitor pangajian 371. Ji Muhammad tokang pècè'. Jhâ' ghântèng bentor lagè'an moso. Soko Panjung, jhâ' ghânjhâ Panjung. Huh, soko, soko. Lah, sowarana orèng ngacem-macem. Laon, laon, lagè'. Jhâ'. Lagè'an kalowar ka lao'. Pokokna la terakhir, terakhir. Terakhir di budin. Begitu. Èngghi, Bang. Jhâ' pala dhingngâ coba dhâddhâ Mbak Ratna, jhâ' dhâddhâ bulâ, korèng. Mon èdhâddhâ, èdhâddhâ pancong aslina, mon tèra Ratna. Èdhâddhâ pancong nambâni lèmpèt motor, padahal bân sè lèmpèt motor. Roga pancong, roga, ampon. Pak, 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 dâpa' ka engko'. Huh, la parè ngolok salam, la dâpa' ka engko'. Bener gitu. Dal pegghâ' salaja. Mon ètabrak pancong, padâna èlèpèt selender. Cung. Ancor. Ma' buruwân. Nèko bulâ, Cung. Ora nèka. Ih, stasiunna Jeffrey. Aduh, alhamdulillah. Begitu Pak, anu, Pak sapa nyamana? Pak sapa nyamana lah? Jhâ' embiyan jhârâng maso' nè. Dhâddhi, lako loppaè. Mon loppaè ghânèka bilâ pon enga' Pak Sittung ghânèka, Bang. Pak Hamid. Pak Sittung, Pak Sittung bhâsa Arab, korèk. Pak Sittung bhâsa Arab. Hamid ta' Jhâbâ. Yâ, ca' Arab. Begitu saka'dinto. Èngghi, Cung, ghu-ghânggu, lagu-laguwân ghâllu. Mèrengngaghi mon la bâdâ Jeffrey-na, sè Jeffrey sè mèrengngaghi, mon tadâ' ghi' bulâ. Èngghi, bâ Jeffrey kamma? Bâdâ neng è lao'an è kaka'na, wah. Begitu bâ laguna malem Senin, malem Senin ta' entar, Cung. Oh, hadir. Mesti hadir, kan, Di? Hadir, hadir. Ini. Sè malem Rebbhu buru ta' entar. Èngghi jhâ' ta' sobung, Pak. Kok karanjhâng bânam? Mon sabhâreng. Cung, Cung, Cung. Sama-sama kerja, kerja sama, jhâ' sè anu, ro. Orèng. Èngghi. Bhunten, mon ten kaulâ pon ta' ghâdhâng nèka, mon sobung pakon, pagghun ta' anu. Sèng la èkoca' moso ka alè'na ghâdhâng. Itu. Cung, bulâ ta' sempat, Cung, anu polana, wah. Malemma ka Gulugur, empon. Ajhâlân. Ghi' mon polana ca-kancaan. Ca-kanca pangajiân, yâ. Begitu ghi', alhamdulillah, anu, sèttong pabârâs ghâllu, Cung. Ta' tatemmo neng è darat, bisa neng è udara kanan. Kèng mon Senin saya ini rombongan ca-kanca dari sini. Het, het, het. Oi. Ini kan ndak yocot, ya, het. Bâ', nanan muin. Mobâi ca-kanca rè, lakar bilâ kompol lan mobâi. Tako' èocol, Pak. Ta' man èocol nèka, karo ghâghât èko. Ih. Jhân-ojhân adhâng, yâ ra bânnè cong, lantas bâ'na la judhâng, kabbhi sakancanjang. Yâ, iyâ, iyâ. Begitu langsung pas bubar. Hah? Iyâ, jhâ' lakar ngoca', Dâng. È dimma ghâdhâng, Het? Ghânèka dâ' bârâ' laju. Yâ, dâ' naju ghâdhâng kèra lurus, èko. Iyâ, majid sè ta' marè. Ta' marè. pondhuk, è pondhuk. Tèt. Iyâ, mon kampongnga, kampong bârâ' songay. Mon lambâ' nyamaè pondhuk. Anu, wa, dong. Tana reli, dong. Ta' marè ghi' nalè. Assalamualaikum. Abhâreng akrab. Ji Sadoli. Ji Sadoli pernah kabhâreng dâ' bârâ' moso dhika ghi? Pernah bhâreng, bhâreng. Èrèli, ollè bârâmpa arè, ollè pa arè. Èrèli bârâ', terros pas è lao' mènta. On satun, on satun mènta è lao' sè mosalla. Kèdhing, ka tèmor kèdhing, ka bârâmma salmar kèdhing, rabâb ghâtè'. Èngghi. Mon sè hammam kalowar dâri dhiyâ, ghâru, tapè cè' la karantèn dâri kèyaè, ghâru, cè' la kadhi kungkung. Lambâ'. Hammam kan alumni anu. Mon polana bi' tao jâ bân bulâ hammam, ghâru. Sè bârâ' songay ghânèka. Ghi napè hadir, napè enten, ta' tao orèng rombongan, binè'an bânnya' ghâdhâ dâri kungkung. Dina madhâ mon-nemmon ghâdhiyâ laju. Nè' binè' bân bulâ èpanora motor, laju. Jhâ' èpanora odhong-odhong. Andi' mon motor bâdâ. Kèng bâtri ennem. Assalamualaikum. Alah, maso', maso' ka kencong. Maso' lu, Dang, ngembu lu, Dang, bâdâ ingat saling. Assalamualaikum, Dang. Waalaikumsalam. Al-Barokah ka'dinto. Terro nyalem napa ancong, aduh. Modulasinya bajendhur itu. Assalamualaikum, Pak Jung. Cung. Cung, kemmè. Dhi kopi kadhiyâ, ghi. Abâdhiyâ kopi, anu, nanyonyana siap berangkat. Oke. Apa Al-Barokah mau turun itu. Ngeterake monek. Beri sekolah itu. Begitu modulasi bagus ke semuanya, Al-Barokah mau turun. Assalamualaikum, Cariu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lastarè patoron ka'dinto, ghi. Sè tello' lèma'an. Oh, jâ' lastarè napon. Èteng, teng, èghândhung. Ka'dinto. Lanjut. Patèn, ghi. Jhâ' pongghâ toron, pongghâ toron. Wah, patèn, ghi. Kodhungi, ngghi paju, sa. Selamat pagi. Kudu bessèna ghânèka tèngghâl sabilân konè'na. Ètanèm empa' gantus. Bâdâ nèka konè'è. Ghânèka ètoto' tello'an. Sabellè kan ta' bisa sabilân èkonè'na gantus. Selamat pagi. Selamat pagi, Toto. Sabil, ta' samellè konè'en. Selamat pagi. Korna 20 sentian, Gun. Pateppa', To. Pateppa', To. Maksudnya minta sentimeter? Iyâ. 20 senti, kira berapa sambungan, To? Sentimeter usah kabukok. Wah, sakèlanan dhi', To. Mungkin sakèlanan dhi' bisa nderap. Lanjut, cari. Overhead. Èngghi, Pak Toto, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Demikian kaulâ, Bang, Bung Tomo. Besok saya mau ke Pakong. Terro mampir ka compon ajunan manabi neng ma'-semma' ta' patè so'-maso' ghântè. Pak Tomo. Bilâ lagghu' dhâggi'ân? Kaulâ palèng mangkat lagghu' nèka. Terro nèng ka compon ajunan manabi ètarèma. Kor ta' cè' so'-maso' ka'dissa'. Ghântè. Maso' ka bâdâ è lorong. Ghâmpang mon parlo jemput, jemput ngangghuy helikopter. Demikian, punten, Pak Toto. Ya, rèng suluwarga ghulâ. Suluwarga ana' duwâ' kentel kabbhi, ka Pakong maèn kon matone ka. Berhubung pon lèbâr ka'dissa', terro onèng ka antèna bhâi, ghântè. Oh, mon anten jhâ' bâsa ghi' dâri lorong, insyaallah ta' katangalè'èn. Apa? Mè' ghir-mèngghir ngakon Pak Jejemi, enten, bâk ngadâlemman ghântè. Bâk ngadâlem. Mon sè ghir lorong, bâdâ sè ghir lorong. Ki Faruk ghir lorong. È pun tèmor ka'dissa'. Sampèyan jhâlân-jhâlân sè kadhujâ ghâruwa, sè kaguwa, ghântè. Sè kaguwa. È dibârâ'na si Faruk, bâdâ lorong dâ' lao' toronan. Kakon Basori, ajunan, korek. Korek. Yâ, kalau bâsa-bâsa nèka jhughân pon cè' tèngghina, masa' peddhâng ghântè. Ah, dul kon Basori. Kèng bânnè sè è pabrik mèna, sè bengkon dhibi'. Oh, kadi la' wong ka'dissa'. Kan sè bâdâ roma tingkatan. È ka'emma ka'issa' ka lao' ghi' ghântè. Lao'. È, Bas. Aso, Pak. È tèmorra pabrik mèna Basori. Èngghi, onèng, onèng ka Comon Basori ghântè. Jam, sè roman dhibi', roman mattowana. Ayo, Dojo. Sè roman dhibi', kan? Èngghi. Bâr. È bârân tènèna bâdâ jhâl, bâdâ paving dâ' rajâ. Bhender, Pak? Oh, èngghi, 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 tèghâl kalangkong. Bâk-rembâk lagghu' ghi', bân kalowarga, ampon na' poto kabbhi, noro' kabbhi. Mè' nemmo bâkto sè lowong, pamangkaddhâ otabâ pamolèna, ambu ghântè. Oke, saè. Saè telepon, tako' kaulâ mè' kalowar. Mon arè Sèttong, mon arè Juma'at. Arè Juma'at, insyaallah ta' kalowaran lakar. Saka'dinto, Jer. Èngghi, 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 èngghi. Èngghi, mator sakalangkong untuk Pak Toto yang ada di barat. Mator sakalangkong. Standby abit. Bânnya' rèng acabis, Dang, Jum'at, Dang. Sadhiyâna yang cokop, Jer. Dâ' remma? Sadhiyâna yang cokop, ko. Allah cokop, ta' korang, Jer. Enjâ' mon ta' cokop, ra kèrèma, dhi. Cokop, cè' cokop pamon aèng, cè' bâtèr. Bang. Woi. Apa? Cuma dulu, Lè'. Ya, anu, Lè'. Ya, mon bhuto, ra, bâ'na, ya, ta' bhuto, pong-pong bâdâ, ya. Aèngnga sè lemmes, ro. Iyâ. Bhuto kok marè adu ka Jabri, ya. Bhuto ya' bâdâ, sabâdâna tè kènè', wah. Anyar kèngghiyânan, maksodda ghibur aghâbây, ro. Ya, terraghi sè Salasa, ro, kaadâ' bârâ' nèko. Aèngnga bâdâ, bâdâ, ya. Tuh, tao marèna. Kok ghi' ka Lèntèngnga ghâllu. Tao mon dâri Lèntèng kok. Mè' nyèpper ghâtè'. Iyâ, dina mon ta' nè, paghi bâ'â karèya. Kaponakanna dinna'. Mon ka jâdiyâ. Oh, iyâ, nyaman. Sè pècèng, kèra. Talangkan jârèya jâgâ, nè. Ya, mon anè paghi bâ'â. Mon mè' dâ' lao' asa sè mè' tapè ta' maso' mè' andhâng. Juma'at, dâ. Maso' jârèya, ghun kol 1. Maso' bân arè kèng kol 1. Iyâ, iyâ, sina. Iyâ, marè atorraghi bu-subuhna cengka', yâ. Ah, budhu sapa, budhu cengka'? Yâ, mon bâbinè' kan urusan budhuna cengka' dingngè dâpor dong, bâ'na ra bârâmma ra. Yâ, nemmo istilah anyar, ra, Het. Pa' loppa', terros budhuna dâpor. Arèya anyar, ra, tong, ra, Het. Budhuna cengka', ra, Het. Kodhu budhu cengka', nemmo neng dâpor dong, budhuna cengka', yâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Lanjut, ngoy. Iyâ la, bye. Adâ' sè laèn la, buru la. Ato. Bâ, dâ' remma, Pak Wahid? Malè' buhu dipèkkèr bârâmma polè la kabâdâ'ân kantha rèya. Itu teka dâ' bârâ', ta' sempat dâ' bârâ' polè ghi'nan. Bagitu. Ghi'na ghân anu, abiluk dâ' dâjâ, Mas. Ghân bârâ'na pasar. Sar kaca, è ghudhâng kaca pas dâ' dâjâ laju. Anu, ngaraki. Sa'at ghi' ta' dâpa' ngaraki, Pak Wahid. Toro' sabbhân bâ' dhibi' sè talbun arapa mon nyepper kèr-pèkkèran bilâ dâ' bâdâna, to. Ka bengkona Bang Amar, wah. Dâ' bârâ'â sakonè' dâpa' ka nangghârâ. Oh, dâri bârâ'na Bang Amar sakonè'. Jhâ' sènga' langsung dâ' bârâ'. Jhâ' ghun sapa ngologhân. Dâri Bang Amar. Korek. Bâ'na pènggir lorong dimma, yâ? Pènggir lorong sè dâjâ, to? Apa è bârâ'na Bang Amar? Pènggir lorong sè dâjâ ka bârâ'. Mon dâri Bang Amar, semma'an polè lèbât tengnga sabâ. Sapa ngologhân, ghun? Nganggur corongan tello' lèma'an. Nemmo bhâi. Mon ca-kanca nemmo bhâi bilâ pol-kompol, ghun. Yâ, dilanjut dulu ya, ngaterraghi anu, yâ. Èngaè, yâ, ghi'nan ka anu, ka ghâdhâng jârèya. Sabbhân polana bât messen ka Jeffrey, wah. Yâ, lanjut dulu, Tang. Kalangkong kabbhi, yâ, kanca sè bâdâ è dinna', termasuk Mancung jârèya. Engko' ngoca' paman mon Kancung jârèya. Dhâddhi mon ngoca' paman, Mancung, pas. Mancung. Adâ' Mancung mangkat ngara pon. Mangkat kèra mè' peccat. Lèn bârâ', lèn bârâ', adâ' sè nyodâ lèn bârâ'. Kamma pon, kamma pon, ma' tadâ' ghântè. Telat sampèyan. Èngghi, kamma. Ma' pon seppè. Oh, seppè, seppè ghântè. Telat malèng ghellâ'. Adâ' ta' mèlo. Apana ta' mèlo, Pak, to? Pas teppa' entara tubu kembang, ghântè. Abi jârèya lok-ologhân, yâ, Bro. Lok-ologhân, yâ, ta' mèlo. Telat, ngara. Orèng la molaè kabbhi, bâgi mangkadhâ. Tubu kembang, ghellâ'. Tubu kembang, ghântè. Oh, jhân kaulâ mè' kamma. Pon palèman kabbhi, Bi, ma' sampèyan ghi' buru mangkadhâ? Buru dâteng, yâ. Buru dâteng. Mola ajiyân, bâli ngajhi neng rong-lorong, sobbhi. Jadi, ghi' neng corongan. Sè kaènto untuk Mas Ferry, entara tubu kembang, pokol 7, ghântè. Oh, èngghi, èngghi. Orèng pon palèman kabbhi è Jakarta, sampèyan ghi' mangkadhâ. Pas è kamma sè salèpan nèka? Anèka, pon, ketinggalan anu, pon, kereta, pon. Èdina'aghi mobil, ghântè. Èngghi, ta' pas noro' Pak Toto ghellâ'. Bawa mangènyong ka entos gitu. Adâ'. Ta' pok gitu. Oh. Tadâ' tèmor, pon, Pak Tok. Buru teng anu kok. Pangajiân jebuk saparo. Teng kuburan, Pak. Acara Jumat Manisan. Tamu. Oh, iyâ, pagi acarana. Itu mon dinna' bâri' la. Bâri' begitu sore, kol 5 ghântè. Oh, iyâ, na' bâdâ kèya sè sore, bagian sè tèmorra, yâ. Makam Congkop. Sore. Sè enna', sè bângaseppona dinna' rèya èkala' pagi. Marèna dinna' mangkat dinna' rèya pesertana pas langsung mangkat ka Manisan, Al Bustan. Kan Manisan kèya Al Bustan tadi. Marè pangajiân, kuburan, mangkat, Pak. Sè noro'. Iyâ, sè ta' noro', iyâ ngangko', iyâ. Dâ' iyâ. Roger begitu, iyâ, iyâ. Iyâ, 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 iyâ. Kan biyasana bân jadwal ka tèmor, sè. Bâri' sore. Oh, iya. Iya, begitu. Cengko' mè' dâ' tèmor. Moto marèn, moto marèn. Ghi' masang spul kèya nè. Arè sempur kèya. Mo-temmo marèna, begitu, Roger. Oke, oke. Iyalah. Ya, dilanjut polè, ko' standby. Marè kemmè, to. Duh, bân malem Juma'at dâ' bân. Ris, ma' adâ' malem, Ris. Akemmè, Ris. Jâ apa? Jâ ta' bâjâ malem. Moko bara' ghu-lagghu bân Brahma. Adâ' na'-kana'. Malemma kol bârâmpa nangkong jiyâ. Ta' kol 7, kèra. Kol 7 ko' dâteng. Kol 7 ka budi ko'. Mè. Enjâ'. Bân sapa, anu, nyoba din Kamandano, kontek anyar. Iyâ, jhâ' ko' kol 7 akemmè malem, bân. Jâ'. Neppong. Dhâddhi ghi' neppong. Ta' kor bâdâ sè teppong, ah. Adâ', adâ', Mbak, ya? Adâ' sè teppong, ah. Apa sè teppong? Mon adâ' teppong. Adâ', Mbak, paneppong, nah. Spul sangkèn bârâmpa, Man. Apa, Cong? Spul loudspeaker. Speaker apa? Corongan, membran. Ngallè, ngallè. Ghâmi'an, 35. Ngallè, ngallè, jâ'. Sè ghâmi'an, 35. Ngallè, ngallè. Iyâ, rèng padâ, ding, kan. 55, sè anu. Ada pangkalan pengajian, ya? Mon sirina rowa sè ghâmi'è, Bu. Ngallè, ngallè, pengajian, ya. Iyâ. Enjâ', saged. Kèra kodhu ghibâ dâ' bârâ', yâ. Arapa, Cong? Ngarep, anu, nala. Anu, loudspeaker. Ma' ghibâ dâ' bârâ', Cong. Kami ghibâ ka. Ngallè, ngallè, ngallè. Nyarè, Cong. Ara bilâ dâna, Bang? 10. Bilâ kajâdiyâ? Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Ta' kaèdhing. Iyâ. Apa bentana? Lo kan lego. Dâna. Iyâ, nemmo lako nyondul bâ'ân. Nyarè kettekket bân-bân ko'. Ngallè, Pak, ngallè, jhâ' neng kanto, Pak, dâ' nèka dâ' pangajiân, Pak. Ngallè, Pak. Iyâ, To'. To'. Dhi' pangajiân. Begitu sè parèlè pangajiân, yâ, yâ la, yâ jhât la nyama'an. To', To'. Lowan. To', To'. Ka 620, To'. Apa, Haris, Ris? Apa, Ris? Neng-neng lu, Ris. Cè' ru kaburu, Ris. Toju', Ris, pas èpa', Ris. Ah, ka 620, mayu. Wah, ayo lok berapa? Yâ, bâdâ apa, dah? Neng-neng lagghu ghi'an. Cè' ru kaburu lagghu ghi'. Apa, bâdâ salameddhân, ta? Yâ. Gitu, mè' frekuensi ini mè' èangghuy bân kèyaè. Begitu mè' èangghuy sareng kèyaè neng 620, yu', kèti. Ma' èangghuy sè neng la marè pangajiân. Ta' jhâ' mè' anu, keluar kota ta' bhender. Ko' nèka 620 ya, lanjut. Oh, iyâ. Iyâ, mangkat kadâ'. Entara ka 620, can, Wak Cong Dus. Ajunan, èdin. Jhâ' rèng ta' èra èangghuy anu, pangajiân. Sè la marè. Gitu. Roger. Toto. Patè bâdâ bârâ' langsung pas marè.